Uçaklarga ukol salатын bo'lamiz. Ular og'ir qolgan. Iya, давай. Rena, Sashkani qaysini salasan? Men birinchi ulkan. Ulkayaptirmi? Artman ulkayatirman. Men istayman. Artur Men istayman. Men ag'ar. Shashramadi. Do'stlar. Yana men bol. Bol. Shashramadimi? Shashlayversin. Iya, kazini nima surtamiz, ya? Surtaver. Men endi nangisi. Kan qaysigan? Давай. Bizga artman sho'rda qilsak. Yo'q, biz ko'tompiyotir va. Najirdan suv shig'atir, ya. Depsizmi? Jo'g'ash. Endi men do'stlar nashtatoq. Men nam qanda qasam. Do'stlar nashtdi. Suv ketganda mana vaqtga. Pandaning men napam bo'ladi. Bo'pti. Ko'zingni salam. Aytma. Achumay artna so'zladiramiz. Aldı ne yağmadır ya? Yok gitti. Artına çapsı kalk artında soğuk. Su kat kaldı. Kan mı? Pişmemiş. Nesin? Ne yaptı? Şune sanacak baba. Endi metrlik kaldı ona pandan turib. Ya. Men burunga men qilgan do'stlar listema ko'rib ketdingizlar. Anani qo'yasiz. Va? Sur'atırmayın. Pandan bu batır ya. Ha, şundur da uyuyor. Kan? Panda istiyorsun mu? Dostlar, pantan, kantan. Ya pandan istiyordur mu? Ya bana çok sur. Dostlar, ne kadar? Nakatuldu ama o cincin baba. Baba mani? Ya baba o. Atın. Baba da koydu. Davay. Yemin soğuy babam. Qaysan salasındır endi? Men nansam. Bir ande o'zing istagan narsani boshqa birov istasa deb bo'ladi. Niye? Men dayın. Avela. Okul sanatım ya. Dokol değil mi? Dayım salam. İşte kadar markası burada da. Oy ders kaldı mı? Dostlar 60'ı. Atayım ben. Yes. Oo, su şaşıravadır ya. Stolumuzu su şaşırtmadık. Panda kaç şaşır. Dostlar men onda. Kana mina senin. Men ancara. Men nanisti. Men istəyirəm qoyayım. Men maşetni Mano, devo que tu. Dostlar.
достар. М. Рашид, давай екеуміз жақсыз. Сен су толтырып алсай? Толтыра аласың ба? Жоқ, бәрін. Ойбай, атып жатыр. А мен істемеймін. Райна себе. Давай, Райана. Дай. Сосын мен пандаға. Қалай болады? Не болып жатыр? Достар, қазір. Насипті. Бітті ма? Жоқ. Böyle oldu mu? Şöyle. Hop, tutak karanlık. Nerede o ayna сияқты? Ұнады ма сендерге қыздар? Иә. Я достар, Амина мен Раянаның ойнаған лапкасы ұнаса, лайк басыңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар достар. Sağ olun.